Lakhain ko rapho nilip MAC constituency ka parlo Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya mate KGBV kichingsia phong gonatsaf mesen pen ketalon dun Pini arkoi ni phai inquiry ni KGBV lo charlia hem gonatsaf kichingsia phong kepadolong nilip local MAC povitro rongpi aluhia man pen chitong dun Laso hot KGBV staff atum pen kido ke thak ki sungalam the ke pachini ponating ki KGBV nonamat ingdeng troxian si dobomlo Ingdeng troxy lo ke charlia mumar tumpas etlote ingdeng nerkep pang ni ponang po bonda nonamat ingdeng nerkep ke pang ni ponji athai classroom avelang puthot selam pon thunangji pusi superintendent kam warden atum pen local MAC povitro rongpia phan kari piaring nangji classroom hai huita paklang tunlo lasi local MAC ta prapchin pen semar ponang po pusi ning pathe tekang Laso hot ke chitong dun landowner Mohan Singh Teron koilamati lem sa chunbang lapen Nilip lem sa chunbang Dilip Singnar Nilip BJP Mondola chunbang Rilip Son Teron lapen Yuwa Morcha pen Jonathan Teron atum chetong dun si KGBV kicheng si apong Gunatsov mesen pusi MAC jokta ning pathe tekang Nonamat KGBV along bank klikep la serkep an loketalia tumdo lapen bangkep athan bangdo lapen bangko an non teaching staff do puta nang pachini don Ili tumlong pining first time lang na puri gono so ke ini ke school establish ke 2020 pen lo sita me halas wood corona pojok enrollment ta vedek lo da si 2021 pen si school bang ke enrollment ke chengla pining bang ke first time lo gono utsav ka puri dun ke Tanane tumlong la MAC ke wang pen nane tumai school phan ko pi remarks MAC pu ke pi tekang la MAC ke excellent ko si remark ke bikang even notice board long ta kitokang do sare Koilamati pen Sonjit Crow Karbing Long Life